Dia bilang tadi dia yang pegang, dia yang kasih turun. Sekarang dia bilang sopir. Mana ada sopir? Sedangkan dia sendiri ada bilang dia yang angka. Sekarang pertanyaan, pertanyaan. Mana kontak putus, berarti dia dapat tahu dari mana? Torang ini bukan anak-anak Sepanggar. So cukup ngoni permainkan yang money politik. Tapi jangan permainkan suara murni, suara rakyat, suara Tuhan. Suara rakyat, suara Tuhan. Ngoni pimpinan-pimpinan mo bayar deng berapa? Jabatan ngoni nda mo bawa di kubur. Jabatan ngoni nda mo bawa di kubur. Tapi kalau ngoni permainkan torang pe suara-suara rasional, orang-orang Mapanget yang setia ngoni permainkan, ngoni akan hancurkan negara ini. Kasian bapak-bapak pe anak deng cucu akan dipimpin oleh pimpinan-pimpinan jahat. Kami PSI membangun partai dengan air mata dan keringat. Stop ganggu kami, stop. Di pusat kami dipermainkan, jangan di kota kami dipermainkan. Manado ini, aduh, seharusnya torang malu deng Manado, kasihan. Kami di So, dari pemilu, dari pemilu ke pemilu, banyak penyelenggara pemilu, itu dia dipecat. Sidang DKPP. Diharapkan jangan terulang lagi di 2019. Viralkan di Manguni. Tegas. Kirim di Jakarta, kirim di KPU RI, kirim Bawaslu RI. Kolaborasi dengan kejahatan itu indikasi Kami akan kejar. Torang tindak tegas. Sampai pidana. Karena menurut ibu yang tadi, yang menyuruh beliau adalah KPU tanpa pemberitahuan ketua partai. 3.000 suara kami dikali dengan serangan fajar 300.000, maka 900 juta itu harga mati, itu berharga. Suara murni, suara rakyat, suara Tuhan. Mari torang. Ini biar ngoni mo potong bagimana yang mo dapa potong. Entel ngoni pake piso, apalagi cuma angka kong dia tajatung. Kasiang Bapak, jang tipu pa torang, torang bukan anak kamarin. Yang bagitu. Kita bawa ke Bawaslu. Ibu, lapor dia terus. Ibu tahu kalau Tuhan menyertai torang. Kalau torang suara jujur, Jumat Agung, no. Mantap. Jumat, waktu torang turun di bawah, torang akan dapat tahu. Dan ternyata ada saksi orang jujur di mobil, dia bilang, "Bu, Bu, banyak yang so terlepas." Bayangkan, Tuhan bela PSI. Ini pindah dari kantor kecamatan kemari, kok bisa jadi begini? Aduh, bukan main. Luar biasa dong. Kalau seandainya kita langsung pigi tadi, mungkin torang akan dapat tahu ini. Mantap. Ini Tuhan pe pembelaan buat torang karena Tuhan sudah disalibkan. Cukup ada Yudas. Cukup ada Yudas di dulu-dulu, sekarang. Jumat Agung, Jumat Agung, Yudas. Iya. Kota Manado sekarang tidak perlu itu. Torang PSI harus berjuang. Kalau pemungutan suara ulang, menangkan PSI. Keterlaluan seperti ini, ngoni terlalu jahat ke torang. Berapa banyak? Torang akan bongkar semua ini. Berapa banyak? Torang akan bongkar semua ini. Keterlaluan, masa pemindahan dari Kecamatan Mapanget, dari kantor camat pindah di sini, torang pe suara yang dihasilkan dengan suara rakyat, kong nda mo kase tau pa torang ketua partai. Torang ketua partai tidak diberitahukan suara yang kami minta. Kalau bagitu deng torang lei boleh mo se pindah kong torang ganti-ganti. Kiapa tu ibu so basambunyi? Dia harus pertanggungjawabkan. Ketua PPK tadi kan. Pantasan gugup untuk bicara, KPU yang suruh. Jangan begitu sama torang. Jangan begitu. Biar kasiang eh. Torang mo pake apapun yang nda ada mo angka kong bagini. Akan kita dapat itu depe panyaki-panyaki di kutu, kutu suara. Ini baru satu ini. PSI memang anak-anak muda. Tapi PSI murni. Anak-anak muda setia, anak Tuhan. Torang berdoa di gereja minta jawaban, ternyata Tuhan berikan jawaban kepada kami. Tuhan kasih jawaban murni, kita semua pigi ke orang lapor, Bu. Banyak yang rusak. Ini suara rakyat, suara Tuhan, suara murni tanpa money politik. Suara rakyat yang torang cari datang ke masyarakat dengan program visi, bukan serangan fajar. Kami tidak berikan serangan fajar. Kami doa puasa mendapatkan suara 3.000 pemilih. Jika kami dikotori seperti ini, kapan Kota Manado mempunyai pemimpin yang baik? Cukup kalian lakukan. Sejak ada PSI 4 tahun yang lalu, kami akan melawan. Ibu, Ibu, Boleh. Yang dapat tadi itu yang siapa dapat? Ada itu yang ibu di situ. Enggak, soalnya Bapak ada tanya. Iya. Itu saja, mari jo. Torang pegang ini sebagai bukti. Nanti tidak apa-apa, ada pengawalan kan ke polisi toh. Supaya nyanda ada tu pikir partai baru, partai kecil, partai gampang itu dah. Untuk suara kan. Ih, jauh kan? Dorang bilang lembab, itu lantai dua, mana ada lembab? Waduh. Jadi itu yang segel dapat di sini. Foto akang, foto akang. Ada buang air. Foto akang dengan kecoa ya. Mana yang dia? Langsung. Nda usah takut. Kita punya suami polisi, kita akan dukung anak. Nda usah takut. Ya, nda usah khawatir, Pak. Nda usah khawatir. Torang akan di belakang. Torang akan di belakang. Torang di belakang. PSI di belakang, Pak. PSI di belakang. Nda usah khawatir. Bapak sampai di mana, torang akan itu. Memang terima kasih Bapak su buka itu dia semua supaya, iya. Nah, nah, nah. Anak Tuhan yang baik, jujur. Ambil, ambil. Ambil, ambil. Pegang itu. Ini torang pe pegangan. Mana ada kurang ajar. Ini kurang ajar, betul. Iyo, terbuka, terbuka spanggal. Apa, Babel Pak Taufik. Babel Pak Taufik atau Pak Marwata. Coba, coba. Coba ini. Tunggu, tunggu, tunggu ini. Foto ini, foto. Ah, foto. Tunggu, tunggu, foto ini dia. Coba dari sini, bikin video langsung. Woi, apa ini kertas suara so di sini? Suara di tempat sampah. Foto, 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 foto. Saya video. Oh, surat suara. Video, jangan terang. Sabar, sabar. Nyanda, nyanda, ini yang di apa? Yang di Taruh di ini, taruh di ini, kan. Walaupun cuma pajangan, walaupun cuma pajangan, itu mesti dikotak. Pelan-pelan, jangan rusak. Angka. Orang mau periksa di atas. Periksa, periksa, periksa. Bukan, ini bukan kertas suara, tapi ini contoh yang foto yang Mana Anto? Yang sama-sama dengan DPT. Ini sama-sama DPT. Oh, bukan. Bukan, tapi ini boleh ada di tempat sampah. Dasar apa boleh di tempat sampah? Nggak bisa, ini logistik kok bisa ada. Ini logistik, bagian ini logistik. Kenapa ada di tempat sampah? Ini nggak bisa seperti ini. Pokoknya logistik ini ada di tempat sampah. Menuntut, PSI akan menuntut ini begini. Ini baru contoh yang torang dapa. Bagaimana yang torang nyanda lia? Mana yang tadi? Mana yang tadi? Oh, segel, segel. Yang segel-segel mana yang ada? Mana yang segel-segel? Ini kalau atas tanpa apa dengan apa? Ini kan bukan tempat. Tapi nyapa ada di tempat sampah. Tempat sampah. Ini dokumen negara. Ini depe tampa di tempat pemungutan suara. Bagian daripada dokumen negara. Itu mungkin. Kenapa bisa ada di tempat sampah? Berapa banyak ini dipertanyakan. Yang terjadi di sana juga? Ini yang torang temukan. Bagaimana yang tidak ditemukan? Kami PSI tidak mau dipermainkan suara kami murni. Kami murni. Kami tidak mau dipermainkan. Dengan polisi pun ada di sini, kami minta untuk mendukung kami. Nda usah ribut bilang, nda usah bataria, nda usah. Nda usah, nda usah, nda usah. Torang harus membantu, masyarakat harus membantu. Ini kertas suara. Bukan, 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 bukan. Ini contoh foto-foto caleg. Iya, iya, iya. Tapi ini boleh ada di tempat sampah. Ini dokumen negara, bagian dari dokumen negara. Kok bisa ada di tempat sampah? Bagian logistik. Eh, napa, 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 le? Segel, segel, segel. Segel. Segel, eh. Jangan pegang, jangan pegang. Udah, jo. Biar jo. So dapa kwa? Foto jo. Takutnya masih banyak di atas yang ini. Karena itu cuma taruh begini. Bagian belakang. Kalau itu apa itu? Segel. Segel, kang? Sama dengan ini, ini, ini. Ini, ini, sudah foto, sudah foto itu. Yang beda. Ini satu lagi dapat. Ini, ini. Ini segel lagi toh? Coba nae, nae, sapa yang mulai nae? Nae sini. Nae dari sana, sana jo. Ini le, Bu. Ini sudah difoto, sudah difoto di sini tadi. Sudah. Sudah difoto. Ade, Dek, so foto ini. Sudah difoto ini? Ya? Sudah, sudah, sudah. Mari, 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 mari. Lantai dua. Lantai dua. Tidak bisa masuk dalam, sopir. Sopir itu. Iya, ada hak apa sopir masuk ke dalam? Ada undang-undangnya. Ada undang-undang kamu. Ada undang-undangnya. Iya, kenapa harus ada di dalam? Kamu di luar. Yang lain itu siapa ya? Dorang petugas PPK. Petugas PPK semua. Itu yang duduk sana semua sopir Pemkot. Iya, walaupun kamu sopir Pemkot, ini dokumen rahasia negara. Ini satu lagi. Masa sopir mau dengan dokumen negara? Aduh, di bawah. Baru dapat di bawah. Di sini, Pak. Dokumen negara. Hanya tidak berhak dia di dalam sini. Di bawah. Berapa banyak, Pak? Bapak tolong, Bapak. Ini di sini, Pak. Ini di sini, Pak. Tolong saya juga, Ibu Bhayangkari, tolong saya, Pak. Iya, tolong ini di sini. Saya. Ini lain lagi, Pak. Lain lagi nih, Pak. Bukan putus dari sini, Pak. Ini lain lagi, Pak. Jangan begitu. Ini baru didapat di bawah. Kasihan kalian permainkan. Tunggu, ketua, ketua, tunggu. Kalau sopir bisa ke dalam, ketua partai bisa ke dalam. Iya. Sopir nda ada hak itu. Sopir Pemkot di dalam, berarti ketua partai bisa di dalam periksa. Kalau ada yang bisa, yang ada apa? Nyanda, ini torang tuntut. Memangnya ketua partai lebih rendah dari ini? Aduh. Mantap. Eh, banyak ini ya, sih. Itu kapas sampah ulang. Kapas sampah warna kuning. Oh, sudah betul ini dia. Sudah betul ini. Sabar, sabar. Sabar, sabar, eh. Aman, aman, eh, aman, aman, aman. Kita minta tolong. Aman. Minta tolong. Aman. Jangan ribut. Ada aparat, eh, hormati. Ah, hormati aparat. Ada aparat, jangan ribut. Awas. Ketua. Ketua lebih tinggi dari sopir Pemkot. Jadi, diusulkan, Mana Pak Regi? Kalau Pak Polisi bisa kasih masuk sopir Pemkot, ketua bisa masuk mau periksa ini. Yang mana yang kosong-kosong? Bagaimana? Yang sudah apa? Setuju. Setuju. Tapi begini, pengurus. Kita minta begini. Cuma satu orang. Nggak usah ribut. Kita minta jangan kayak begini lah. Siap, siap. Biar nanti kita itu. Harap tenang. Biar nanti sama-sama enak kan gitu. Iya, sama-sama. Bapak. Supaya nggak ada keributan gitu. Iya, iya. Torang memang suka sama-sama enak, kang. Tetapi mo pegang ini saja kita gemetar. Artinya so nyanda butul, kang? Taru biar PSI nya dapa suara, tapi nyanda boleh bagini. Toh? Nah, sekarang pintu ditutup, torang so dapa bukti. Alasan apa? Kalau untuk apa? Persilakan torang pe ketua masuk. Satu begini, Boh. Berasa ratusan orang pe suara. Satu suara kami mahal, Pak. Pak Regi. Kenapa Bapak tahu Tuhan memberikan kami PSI bisa tahu? Karena Tuhan tahu torang Pak Regi deng Hengki. Ini Jumat Agung paling bersejarah. Bapak tolong masuk. Deng Hengki, Hengki. Kita terima, kita nanti tidur dua malam. Cuma mau cari tahu. Bapak tahu? Lain baru habis perjamuan. Kami curiga kenapa ini ditutup. Mana Pak Regi? Torang caleg. Ini keputusan saya heran. Tapi caleg-caleg tapi ke bawah. Singkil Mapanget torang. Caleg Singkil. Boleh foto. Pak Regi. Kenapa? Ade, live ya. Mana Pak Regi? Advokat mana? Itu apa, siapa-siapa yang viral. Bapak, itu yang mengangkat-ngangkat itu siapa? Sopir atau siapa semua? Mereka nanti kenapa mereka ada bebas-bebas di dalam? Ada berapa lama? Lagi mereka Saya mau minta, mereka lagi apa? Lagi kan memisahkan. Dari tadi waktu sebelum kacau mereka nggak memisahkan. Yang panwas di dalam siapa? Panwas TPS. Sopir nggak boleh masuk, kita sendiri tadi ini boleh masuk. Nah, Kakak Ebi jujur pa kita. Ada di luar panwas atau tidak? Jangan sampai kita masuk dan ketahuan. Jujur. Jujur Kak Ebi anak tua. PPS. Siapa yang mana PPS? PPS, PPS. Iya, torang mau foto. Identitas. Panwas orang foto identitas. Torang mau cari tahu. Lain dua kita dapat. Dua ada dapat. Iya, simpang. Mari jo, mari jo. Nya, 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 yang lain harus cari. Pegang satu-satu, pegang. Nah, suruh keluar dulu dorang. Torang tanya identitasnya. Baru cek di apa? Lain lagi, ini tuh pertama lagi, lain lagi. Artinya orang yang berkepentingan hanya polisi. Jika pengawas dan PPS dan serta PPK mau masuk harus bersama polisi. Kenapa dibiarkan mereka tidak bersama polisi, dilihat-lihat mereka dipindahkan dan So banyak. Jangan sampai dorang meninggalkan, membuat bukti-bukti semua itu. Kenapa mereka terlalu lama di luar sana, di dalam sana? Lagi melihat itu, Bu. Lihat apa? Kan begini, Bu, ya. Tadi itu di dalam di sana, dari sana kacau memang. Kacau, karena sudah campur aduk. Jadi di sini mereka sortir, pisahkan per kelurahan. Biar nantinya enak pada saat pleno nantinya. Teman-teman yang lain jangan di sini, cari di bawah. Ti Kiki, Jadi itu, Kiki Tondo. Jadi mereka Adik-adik, adik-adik mahasiswa. Mereka lagi Cari sebanyak-banyaknya, lihat di atas. Lihat di atas, kemudian ada yang orang lempar. Nggak ada di atas yang orang lempar. Ini nggak bisa disangkal, tuh boleh ada di tempat sampah. Sudah jo itu, ini. Iya, ini yang Tapi ini dokumen. Iya. Ini dokumen. Hitung, hitung, hitung berapa? Hitung. Udah berapa? Masih ada yang tadi. Mari, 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 mari kita pegang supaya aman semua, empat ini. Iya. Ada, cari sampe banyak, cari sampe banyak. Tuhan akan jaga batorang. Pak Regi ada live, angka jo itu. Kasih tunjuk supaya. Permainan, berapa duit yang Anda terima? Berapa uang yang Anda terima untuk menghancurkan suara Indonesia? Berapa uang? Nanti kita kasih kalau ngoni kurang ajar begini. Kasih tunjuk ke masyarakat. Sudah, sudah, sudah. Kak, ini sakit torang, Kak. Iya, iya, iya. Ini tempat sampah atau di jalan? Dapat di jalan. Dua di tempat sampah. Dua tempat sampah. Dua tempat sampah. Biadab sekali kelakuan begitu, kami. Aturan main kalu merusak segel. So pake money politik le, mo suka berapa kursi ngoni? Mo suka berapa kursi ngoni? Ngoni kira tu kursi-kursi mo bawa di kubur? Ngoni mati, nyanda mo bawa tu kursi kehormatan tu dia. Sudah? Bayar-bayar. Oke. Ih, harus cari kakak di bawah di situ. Siap, Presiden. Makanya tuh yang tugas di dalam sama-sama. Foto jo pa dorang. Kita mau cari tahu itu PPK, PPS, Panwas, Panwaslu, tong cari tahu. Kalau dia lama, berapa lama sih itu? Bukan untuk mau, torang mau cari suara, torang nyanda tapilih, nyanda apa-apa. Torang nyanda tapilih, nyanda apa-apa. Tapi ini torang mau Asalkan torang pe suara jangan ngoni curi. Torang so nda pake money politik, so nyanda jaha pa masyarakat, so dapa kursi ngoni kurang ajar lagi. Nah, yang betul-betul, yang penting suara rakyat murni. Iya. Siapapun yang naik. Mana tuh apa? Ini boleh bayangkan torang pe berapa banyak suara torang hilang di sini nih, kasihan. Jangan ada permainan elit ini. Kita bilang, mau kasih menang pa sapa ini? Apa? Musti ada, Bang. Kalau boleh, Singkil tidak boleh pleno. Kita minta, karena ya dapil Singkil kita lia so rame tadi. Minta tolong yang di luar sapa-sapa, yang di dalam. Tong perlu tahu di dalam sapa-sapa. Kalau memang petugas, petugas, no problem kalau memang petugas. Nda masalah. Torang mo, karena kebetulan memang nyanda kanal tu petugas-petugas. Torang minta. Ini bukan orang sembarang, orang ini. Identitas torang lia. Kalau sis Panwaslu, Panwaslu dia tahu depe sapa Panwaslu, sapa pengawas TPS kalau ada sini. Sekarang pertanyaan kami, kegiatan apa kalau cuma mo kase pisah-pisah bagitu? Nya ada kegiatan, dorang so tako, dorang mo sortir-sortir tu dia. Cek identitas dulu. Namanya torang boleh to, boleh to, torang mo foto satu-satu video, nama sapa, torang mo cari tahu petugas. Memang dari jajarannya Panwaslu. Penanggung jawab saja. Iya, penanggung jawab, boleh. Nanti dia bikin laporan, apa-apa, bikin laporan. Iya, nggak apa-apa. Mar ini nyanda mo lapor di lain. Kalau cuma ator-ator ya sudah, nyanda lama. Yang ini bikin apa? Mana yang TPS? Lapor. Kelurahan mana, kelurahan mana. Tapi tadi lah, kalau segel so tercabut dengan tong dapa ini tampa sampah, nda mungkin ada orang mo percaya lagi, nda mungkin, Pak. Nda mungkin, hanya orang bodoh akan mo percaya. So dapa di tampa sampah, di jalan, putus. Hanya orang gila yang mo percaya. Torang nda terima, torang nda terima. Makanya dia ketakutan tadi bilang KPU, ketua KPU. Cek dulu identitas orang di dalam. Boleh toh? Yang Panwas pe jajaran boleh kita minta. Memang musti masuk. Mana depe nama-nama? So dapa ini so pencopotan segel. Itu berapa orang di dalam? Orang tanya, orang petugas apa? Saya juga ibu Bhayangkari, Pak. Ini nyanda, Bapak harus pegang. Sekarang saya mau, Bapak pimpinan di sini. Bapak tahu aturan. Bapak sudah dapat bukti. Bagaimana? Sekarang saya mau katakan, kalau mereka ndak keluar sekarang karena ini ada kasus kan, ini harus disegel. Memang. Steril. Steril, kasih keluar dulu supaya stop. Dikeluarkan dulu. Kalau tidak, kami akan menerobos. PSI akan menerobos dengan langsung. Biar Bapak, ndak, Bapak, kita ni mau keluarkan. Bapak, kita ndak akan tenang kalau Bapak ndak keluar. Bapak, karena ini disegel. Tenang dulu. Jadi begini, berarti nda jadi kita sortir dang ini. Berarti malam mereka nda jadi sortir. Iya. Aja begini. Jangan, jangan, jangan dulu. Segel jo. Keluar. Keluar, keluar. Keluar ngoni. Sama-sama teriak keluar. Satu, dua, tiga. Keluar. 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 Keluar, keluar. Keluarkan secepatnya. Iya, kita minta tolong, tapi jangan kayak begitu lah, Bu, ya. Pak, please, Pak. Ya. Keluarkan. Mereka akan keluarkan, tapi dengan tenang lah, Bu. Iya, terang. Itu dia masih video. Meminta keluar. Tenang. Eh, Pak, video, video. Live, live. Boleh tanya. Cek identitas. Masuk. Sis. Cek, cek, cek. Periksa KTP. CTV ini. Periksa KTP. CTV? Sudah. Bagus. Langsung. Foto yang Bapak ini, depe. Pegang, Bapak yang pegang. Tindak pidana pemilu ini. Masuk penjara, kau masuk penjara. Torang akan mengawal ini semua. Awal jo. Torang akan kawal ini semua. Sekalipun KPU tidak punya uang, harus diulang. Oh, di Halo, halo. Ah, bagaimana? Satu-satu, ID card mana? Minta. Bagaimana? ID card. ID card. Ren, periksa, Ren. Laeng di belakang, sapa tahu keluar belakang. Foto dang, foto, foto. Foto pa beliau. Foto pa beliau. Wartawan SCTV semua, semua. ANTV semua. Oke, ada lagi? Oh, iya, iya. Banyak. Oke, oke. Ah. Oke, ya. Bang, musti izin satu, musti periksa di dalam torang. Ketua. Ah. Ketua sama. Iya, iya. Kenapa dia di samping? Bapak ada kartunya? Iya, iya. Ah. Bapak apanya? Saya PPS Kelurahan Kibang. Mana, mana? Ah, boleh minta KTP, Pak? Sorry, minta maaf. Tadi saya dari gereja. Kalau Bapak ada, masuk. Saya ada tiket. Minta maaf. Dari mana? Saya Kelurahan Kibang Atas, panitia ketua, Ketua BPS. Ketua panitia pengumuman. Pak, tuh, tuh, minta maaf, Pak. Sabar, sabar. PPS, panitia, saya ketua. Foto, foto. Foto, Kang. Bapak dari gereja? Iya, tadi dari gereja dapa panggil karena mau atur ini. Permisi, mau tanya, pake selop masuk gereja? Iya, kita pulang gereja, kita langsung pake selop. Oh, Bapak bilang dari gereja. Ini darah ini. Darah Kristus. Nama lengkap. Pak, saya juga. Pak, seluruh dunia dapat tahu. Sudah jo. Sudah, sudah, sudah. Boleh masuk di luar. Iya, Pak, di luar. Torang so banyak dapa segel-segel tercabut, jadi torang nda akan percaya lagi. Sabar, torang satu lagi, boleh. Bi, satu lagi, Bi. Tenang, tenang, tenang. Satu lagi. Kita tolong tenang, kita tolong tenang. Boleh bawa mundur sedikit, boleh sedikit. Sabar nih, tenang nih. Nah, dari Bapak. Ya. KTP. Mana? Apa kapasitas apa? Saya PPK. Oh, PPK kecamatan. Mana depe apa? Ada depe itu? Ya, foto. Foto. Foto deng video. SCTV semua. So banyak tong dapa tampa sampah. Sapa yang buang tampa sampah ini dia dan segel-segel boleh tacabut. Itu. Jadi kalau harus tong percaya, minta maaf, nyanda. Itu mana dia kan? Pendek-pendek itu. Vian, Vian. So pigi, so pulang dari tadi. Silakan. Oh, so lari dia. Silakan. Di luar jo, di luar jo. Nyanda berkepentingan. Orang di dalam. Ya, yang lain. Ada lagi? Itu yang Ada lagi petugas, Bu? Itu yang kecil sana apa? Ya, itu kecil-kecil sana sama. Ini, ini juga, ini. Yang kecil, mari masuk. Semua, semua keluar. Orang ini mau. Semua. Semua keluar. Semua ini siapa? Ini orang di dalam. Apa ini? Tunggu ya, ambil di tas, boleh? Apa kata? Anggota PPK. Nah, lagi sudah masuk lagi. Bapak. Ada Alfian lagi, Alfian itu. PPS, mana Pak? Ah. Tunggu, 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 Pak. Tunggu, ta permisi. Baru yang bawa terakhir ini dari kelurahan mana itu, itu kotak suara baru bawa terakhir ini? Oh, kalau bawa bukan torang pe ini. Oh, siapa yang bawa? Cek. Hah? Torang kurang cek yang terakhir lagi. Oh, jadi maksudnya Bapak pe kotak suara so ada dari lebih dulu? Ya, kotak suara so ada, kong Bapak baru datang. Harusnya Bapak yang kawal tu kotak suara yang per kelurahan. So pucat, pucat, kan? So pucat, Bapak. So, satu, satu, tunggu. Satu, satu, jangan foto. Tenang, tenang, tenang. Saya dari kecamatan, kemudian saya cek di sini. Oh, iya. Berapa yang keluar dari sana, kemudian berapa yang sampai sini. Minta tolong, torang bicara, jangan lain potong, ya, supaya apa? Jadi, Pak, apa, PPS? PPS Kairagi 2. PPS Kairagi 2. Saya dari Kairagi 2. Tunggu, tunggu, jangan potong supaya nyambung. Kecamatan. PPS Kairagi 2. Ya, ya. Kotak suara Kairagi 2 so masuk sini? Sudah, lengkap semua. Kapan? Kapan masuk kotak suara? Kan dari kecamatan, kemudian pindah di sini. Iya, jam berapa? Jam berapa? Kapan masuk? Bapak jam berapa dari sini? Jam berapa? Jam 5. Berarti Bapak nya kawal. Bapak nya kawal. Ya, jujur, Bapak nya kawal. Harusnya, Pak, logikanya Bapak pe kotak suara dari kelurahan sampai PPS kelurahan, di mana Bapak pe kotak suara, Bapak kawal kotak suara. Nda bisa kawal kotak suara kelurahan lain. Kalau so dari tadi ada, tadi Bapak bilang kan so ada, Bapak cek. Kok biasa baru cek sekarang? Harusnya kawal. Dari kecamatan terus. Nanti saya datang sini jam 5. Jam 5, eh? Iya. So dari jam 5 di sini? Tapi dari kecamatan dulu. Tunggu, iya, sudah, kong sampai di sini jam berapa? Jam 5. Iya. Ini jam berapa ini dia? Lama sekali ya? Di sini. Bukan dari pihak kecamatan. Iya, dari pihak kecamatan. Jam 12, jam 12. Kalau sudah selesai Kairagi 2, Pak, ini boleh balama di sini. Lapas, ganti, ganti. Oh. Jadi, Pak, tunggu, mana KTP? KTP. KTP foto dulu. KTP, KTP. KTP. Mari, mari. Nama, nama, nama. Minta nama, nama, nama. Minta nama, Pak. Ulang. Heri lagi. So dari jam 5, ini jam berapa? Dari jam 5. KTP, Bapak. KTP ada, Pak. KTP. KTP, KTP. Tenang, tenang. Woi, tenang. Kalau tidak salah, Bapak ini dosen ya? Iya, dosen. Iya, saya tahu. KTP ada. Makanya minta KTP kasih jo. KTP, KTP dang. Minta KTP, musti KTP. Musti KTP. Pak, torang minta, Pak. Heran, dari jam 5 kok sampai jam sekarang masih KTP. Sabar, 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 sabar. ASN ini. ASN ini, ASN. Sabar, sabar, sabar. Tunggu. Pak, pe KTP mana? Biar jo. Yang penting depe foto so ada. Foto so ada. Orang tahu dia dosen. Nah, maksudnya begini, dia nda ke mana-mana harus bawa KTP, harus bawa identitas. Eh, Pak. ASN dia ini. ASN. Pegawai, sabar, sabar, sabar. Bukti satu. Minta tolong, minta tolong. Apa? Boleh, boleh minta tolong. Tenang, tenang. Tenang. Kalau mendukung PSI, tolong tenang. Tolong tenang. Mari, mari, mari. Mendukung PSI, kita minta tolong tenang. Torang mau cari sampai dong keluar semua. Bagaimana torang mau cari tahu yang sebenarnya kalau suara simpang siur? Jangan ada foto-foto kalau kita bertanya. Mari, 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 mari. Ini PNS, ini PNS. Korek, korek. Torang kejar kalau memang ada sesuatu. Pecat kalau pecat, biar tong pe dosen. Aduh. Pindah. Jangan minta tolong, jangan anarkis. Iya. Karena minta tolong, eh. Yang merasa PSI minta tolong, jangan anarkis, jangan banyak bacarita. Hormati sini ada petugas, hormati ke pihak kepolisian, eh, minta tolong. Oke, yang lain lagi, Pak. Minta tolong. Ada lagi. Yang lain. Masih keluar dulu yang lain. Iya. Kasih keluar jo. Bahaya ini kalau torang serbu. Kalau di Singkil di luar, terbangun raja di luar. Sabar, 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 tenang. PPK kecamatan. Iya, memang DP. Iya, mana? Mana? Nah, foto tetap kasih tunjuk. Boleh ndak di nomor nik disensor? Oh, iya. Soalnya kan identitas pribadi kita pe cuma nama. Sama, sama, sama. Boleh toh? Soalnya identitas pribadi. Iya, torang nak butuh. Boleh. Iya, itu. Orang yang mau nanti kurang mau bilang. Dia pe nama Andre Zakaria Gideon. Ya, sudah, sudah kenal, sudah kenal. Ya, orang lain nak kenal, Pak. Sudah. Ya, bebas, bebas, bebas. Torang kok, torang, dan torang tadi ni boleh masuk, ngoni minta yang lain. Ada lagi di dalam? Lain, dalam, lain. Itu yang pakai pingsan, Pak. PPK, PPK. Panggil pa dia. Nyanda, torang serbu ini. Ini semua. Nyanda, sama harus keluar, nanti kalau pun tamat, kasih masuk ulang. Ini segel, Ran. Ini bermasalah ini. Segel itu. Iya. Keluar semua. Iya, keluar semua. Segel. Kau bikin apa di dalam? PPK ada berapa, Bu? Sabar, sabar, sabar. PPK ada berapa? Sekretariat PPK. Bariang, teman-teman. Kita tolong, apa ya? Sabar supaya torang dapat. Torang mau selidiki semua ini. Sekretariat PPK. Sekretariat PPK. Ibu sudah jam berapa di sini? Dari siang. Bagus, Pak. Tunggu, tunggu. Boleh diam, mau tanya. So dari siang. Ibu pe surat tugas mana? Surat tugas, Bu. Ada apa surat tugas? Oh. Iya, memang suruh keluar semua. Minta tolong, minta tolong, tolong sementara batanya. Minta tolong sementara batanya, coba. Sabar, satu-satu gua tanya. Torang PP sekretariat, kepala sekretariat. Sekretariat? Boleh di sini, dang. Staf, staf. Siapa boleh di sini, Bu? Anggota atau kita tahu PPK atau Sekretariat PPK. Nah, tapi kenapa ada di sini? Ada surat tugas di sini? Ada surat tugas? Ada surat tugas. Kita mau tanya di PPK itu, PPK ada berapa anggota? Penunjukan untuk ada di sini. PPK ada berapa anggota? Tadi torang di telepon oleh KPU Mapanget. Baku bantu. Oh, baku bantu ada depe petugas kan. Kita kira itu tanggung jawab PPS masing-masing kelurahan. PPK itu ada berapa? PPK. Ketua dan berapa anggota? Iya, iya, kita mau tanya sekarang. Masa ibu sekretariat itu nggak? PPK ada berapa? Sabar, sabar. Ada lima. Ketua empat anggota. Baru sekretariat. Baru sekretariat. Kita sama ya, kita sama. Siap, oh, sekretariat, eh. Sekretariat bisa dilibatkan untuk begini. Ibu PNS. Karena cuma kita tahu cuma lima anggota PPK yang mengawasi PPS PPS. Jadi sekretariat, kita tahu tugas sekretariat, bukan tugas ini. Bukan di sini tempatnya, Bu. Di sini bukan. Rata-rata sekretariat dan bendahara itu dia dari PNS. Walaupun diperintah. Perintah siapa, Bu? Tidak ada orang yang bisa masuk. Perintah siapa, Bu? Ada di telepon tadi PPK untuk datang. Siapa? Siapa yang PPK yang ketua? Oh, baku bantu, eh. Ketua PPK. Oh. Ada tupoksi, sekretariat bisa bantu di sini. Ada tupoksi. Luar biasa ini PPK ini, ya. Sekretariat, urus sekretariat. Lanjut, lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut, lanjut. Kalau pecat pa ngoni, kurang ajar ngoni. Suara rakyat ngoni bikin-bikin suka ngoni. Boleh ada. Iya, betul itu, betul. Sabar, sabar ya, sabar. Mar memang musti stop kegiatan di sini. Iya, betul. Cuma jangan terlalu kuat, jangan terlalu. Harus hargai orang ada apa. Itu PPK apa semua sudah keluar. Anggota kasih keluar di dalam. Nah, itu. Masa sekretariat. Boleh ada di sini. Ada tugas apa sekretariat di sini? Sabar, Pak, tenang. Sabar, sabar. Tenang. Sekretariat, tuh. Ya. Nya ada mandat. Sekretariat tugas mengawasi. Apa tugas apa di sini? Aduh, sabar, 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 sabar. Torang bawa makanan pa dorang. Oh, makanan. Ada. Putar balik, ngana. Sabar. Sekarang pertanyaan. Ibu. Dengar, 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 ya. Sekarang pertanyaan. Bawa makanan kiapa ibu pegang-pegang tu dia, dah? Itu lagi. Kebetulan dari Oh. Mau masuk MUI. Salah. Masuk penjara, kan? KTP, KTP. KTP. Nggak apa-apa, yang penting KTP. Torang lapor Bawaslu RI. Pantasan ngoni marah torang mo maso, kang. Suka main ngoni, kang. Sekretariat bisa bertugas di sini. Pakai hati nurani. Hah? Bisa bertugas sekretariat, ya. Yang jelas tu KTP. Pakai hati nurani. Bu, enam periode di KPPS kita. Suara rakyat ini torang. Jangan bermain-main. Pegawai negeri sipil. Aduh, ini. Sabar, sabar, sabar. Pecat tu. Sabar, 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 sabar. Tapi minta tolong yang merasa PSI jangan ja bataria, minta tolong. Oke, satu lagi. Samua, samua kaluar. Lanjut. Ini bapak ini kan kata dia. Bilang pa dorang. Tolong buka jalan, eh. Jangan apa aja, Bapak. Kasi biar nyanda ada intimidasi apapun, eh. Nyanda ada. Kaluar jo samua. Masih ada satu lagi. Orang mo buka ni segel ini, Bapak. Kecuali polisi. Nah, musti kase kaluar. Kase kaluar samua, kase kaluar samua. Sabar, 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 sabar. Sabar. Kecuali aparat. Iyo. Dorang kase kaluar. Samua harus kaluar. Sekarang teman-teman, teman-teman, gini. Ini kalau di kasus kepolisian, ini harus disegel. Untuk itu, sampai deng tu ketua sana harus keluar. Keluar, betul. Keluar. Betul. Nyanda ada di sini. Nyanda ada. Kecamatan di Singkil kaluar samua PPK. Torang sana kaluar samua di Singkil. Sabar, sabar, sabar. Sabar. Kalau tidak dikeluarkan, torang akan keluar, torang akan teriak sampai ini semua selesai. Jadi, torang harus keluar. Sekarang yang ini ASN, ini dosen. Sekarang begini, ini, iya. Cuma polisi boleh, aparat. Ini kan sudah ada kasus. Iya. Masa torang pe tersangka ada di dalam? Kase kaluar jo, tegas. Siapa ada di dalam? Dia tunjuk KTP. Kita minta. Langsung jo. Sabar, sabar, tenang, tenang. Iya, Bapak, torang pe permintaan. Kemudian kan ini so kasus to, kedapatan. Segel, segel, sekarang Tunggu, tunggu, satu, satu, satu. Boleh, cuma aparat kepolisian yang boleh masuk. Jadi, torang minta dikasih keluar jo. Minta tolong. Mau depe Nah, semua, semua. Kalau minta disegel. Semua. Selain aparat. Ini soal dugaan pelanggaran. Kenapa ya? Sudah apa ya, banyak? Cobanya ini dorang da buka. Torang kase udara dulu, kase udara dulu. Undur, undur. Undur, undur sadiki, undur, undur sadiki. Undur sadiki, kase udara. Undur, undur, undur sadiki. Boleh undur sadiki. Undur sadiki, undur sadiki supaya ada udara. Undur sadiki. Undur sadiki supaya dingin. Iya, supaya ada udara, kase udara. Sudah aman dia. Yang Jangan toki-toki kaca, nanti mau pijat kaca itu. Jangan, jangan, jangan di Ibu, kami mau, tunggu. Tunggu. Saya sebagai wakil ketua DPW PSI Sulut mau meminta keterangan dengan kejadian ini. Saya mau bertanya, Siapa yang bertanggung jawab? No, no, saya mau bertanya sekali lagi kepada Ibu. Ya, Panwas, dengan Panwas. Dengar, dengar dulu, Biar, biar Panwas. Dengar dulu. Saya mau bertanya sekali lagi. Kecuali berseragam polisi. Tunggu, kasih udara dulu, mundur dulu. Diam, diam, diam. Mundur, mundur sadiki dulu, mundur. Dengar, dengar, teman-teman. Saya mau tanya, Ibu, sekali lagi jawab dengan suara Tuhan. Dari kecamatan sana sampai ke sini, siapa yang suruh Ibu mengantar tanpa memberitahukan kami ketua partai? Ya, terima kasih. Tadi saya sudah jawab bahwa dengan kondisi kemarin sampai malam hujan, kotak suara itu tidak tertampung, kotak suara tidak tertampung di dalam ruang kecamatan yang sudah direncanakan. Nah, kami itu rapat antara teman-teman PPK. Jangan berbelit-belit. No, no, saya, no. Dengar, saya tidak meminta beliau berbelit-belit. Yang saya katakan hanya satu kalimat, siapa yang suruh Ibu dari kecamatan sana memindahkan ke sini tanpa memberitahukan kepada kami ketua partai? Siapa? Hanya tanya siapa, tidak berbelit-belit. Tentunya. No, no, no. Siapa? Diam, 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 diam. Nggak, Bu, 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 no. Torang saling juga menghargai. Kalau, no, no, no. Menghargai juga. Ya, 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 ya. Ah, Bu, Bu, ini pelanggaran pemilu. Ya. No, no. Pak, Ibu, Ibu. Ibu jawab saja, siapa yang suruh? Ibu, kami hanya jawab. Siapa yang suruh? Siapa yang suruh? Iya. Kami akan ketahuan kalau KPU tidak. Jadi kalau Ibu bilang KPU tadi kan, Iya. Kami konfirmasi KPU, ternyata KPU tidak mengatakan seperti itu, Ibu. Jadi sekarang kan, no, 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 jangan pakai tunggu. No, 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 Bu. No, no, saya, no, tidak, tidak. Tidak. Pak, Pak. Oh, nggak bisa. Nggak, nggak. Tanya Jo, ini akan berbelit-belit. Jangan sepihak. Apa? Orang juga sudah tidur. Ya, oke, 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 oke. Bicara. Tahan, tahan. Minta tolong jangan bahasa musuh. Torang lei tidur, Bu. Mar ini hak-hak. Ini pelanggaran pemilu. Saya mau jelaskan juga. Oke. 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 Kalau di Bapak, Torang dengar dulu. Kemarin itu ada TPS di bawah sini. Jadi jangan, marilah kita berpikir secara sehat, positif, bahwa kemarin ada TPS di bawah ini. Jadi kami juga baru tahu sekarang ini ada seperti ini. Jadi kami kira teman-teman wartawan, hargai juga. Torang itu jangan sepihak. Saya juga mengamankan suara ini. Merekomendasikan juga PSI itu adalah torang. Nah, sekarang. Jadi saya mengerti dengan Ibu. Sekarang. Jadi saya mengerti. Iya, iya, sudah, sudah. Ibu saya juga kecewa ketika dibicara bisa tidak ada hati demi Tuhan. Iya. Ini No, no. TPS di bawah. Saya juga jadi Cuma ada tanya. No. Ada tanya lain. Ah, oke. Diam, diam dulu. Biar berdua saja bicara. Oh, oke. Ini komunikasi hanya saya dengan beliau. Iya, iya. Saya rendahkan suara saya lagi, Bu. Oke. Coba kalau begitu orang menerima. Oh, iya, iya, iya. Suara hati, suara Tuhan, ya kan? Luar biasa. Demi Tuhan, torang itu tidak ada pikiran seperti yang dituduhkan. Oke, oke. Sekarang saya tahu, Ibu, saya tahu. Yang saya tanyakan, tunggu, tunggu. Ya ampun. Sudah, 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 sudah. Iya, iya. Iya. Tadi kan dibilang, oh, sudah dapat bukti dari bawah. Saya klarifikasi. Ada satu TPS. Jadi kalaupun ini kan kotak masuk, Pak, di apa, dibuka ini. Kan kalau juga Ini pelanggaran sekali. Ini sudah. Ya sudah, itu yang saya klarifikasi. Alisan tadi, ah, tunggu, Ibu bilang TPS ada di bawah. Iya, kemarin. Sekarang kenapa sopir mengatakan pas angka dari sana kong tabuka? Luruskan bahwa di bawah ini ada ini. Kenapa Ibu izinkan sopir masuk ke dalam? Karena pengangkutan, Pak. Oh, setelah diangkutan, dia lama di dalam. Dia lama di dalam, 1 jam. Ini baru keluar. Nah, sudah, sudah. Siapa yang menyuruh Ibu dari kecamatan bawa ke sini? Punya kronologis itu. Iya, iya. Bukan cuma asal jawab. Iya, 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 betul. Ya, Pak Rocky punya kronologis. Kemarin kotak-kotak itu bawa di danggal di halaman kecamatan. Setelah hujan, torang itu bingung. Maka torang itu berlima rapat bicara kondisi. Berlimanya siapa? Ya, PPK. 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 Panwas dilibatkan? Panwas. Ada. Baru? Ada. Baru petugas. Petugas, baru? Sebagai penanggung jawab wilayah itu yang camat. Camat. Torang bicarakan Baru? bersama. Itu sudah. Yang suruh siapa? Bukan masalah suruh. Putuskan bersama. Ingat, putuskan. Tadi Ibu udah bilang Semua berlima, dang. Tadi KPU bilang. Tadi Ibu bilang KPU, bukan kronologis yang kita Ada kronologisnya kan, sampai itu dipindah sini. Nah, kronologis itu. Dengar dulu, dengar dulu. Tenang, tenang. Iya. Tenang dulu. Kalau Minta tolong. Kapan mau jelas? Kalau Ibu nanti saya kelar bicara. Oke, torang Jangan dulu sambung ya, jangan dulu sambung. Sampai ujungnya, siapa yang suruh? Iya, tadi saya sudah bilang ya. Dengan kondisi Mau minum, saya minum dulu ya. Jelaskan. Udah, udah, kuat, Bu. Silakan. Supaya torang itu bisa mengendalikan torang. Jadi artinya begini, kronologisnya kan tentunya ketika ada keputusan itu ada punya kronologis. Jadi saya sebagai penanggung jawab di Kecamatan Mapanget, ketika torang melihat kotak itu dia tidak tertampung di ruangan, torang sebagai ketua, sebagai PPK, adakan percakapan rapat, biasa kan meeting bersama. Jadi bagaimana kira-kira ini dia? Kalau mau dipaksakan di sini tidak bisa. Kemudian ada ide-ide, ditunjuklah di GOR. Dengar dulu, ditunjuk di GOR. Ketika di GOR itu mau hubungi siapa, maka inilah bagaimana kalau misalnya di mantan KPU. Ini dulu mantan kantor KPU. Ada tiga pilihan. Setelah itu kami mengecek di sini agak layak. Dalam arti pandangan itu satu arah, ya, pandangan satu arah. Satu arah. Dalam arti kalau mau pleno pandangan itu satu arah, ya. Itu. Setelah dipercakapkan, tibalah ada keputusan. Keputusan itu kemudian kami sampaikan kepada petugas yang, apa namanya, dari kecamatan. Iya. Sudah tenang, torang nda mau dapat tahu. Ketua kecamatan itu kami juga panggil karena dan Panwas. Kami percakapkan, kami yang mengusulkan gimana kalau torang itu mau pindah karena ruangan ini tidak memungkinkan. Jadi kami diskusikan dengan pimpinan kami. Pimpinannya siapa? Ya, paling KPU. Kan dapat. Siapa aja pakai? Jadi ketua KPU. Diskusikan dengan KPU. Di sini ada divisi-divisi kan. Divisi teknis. Divisinya siapa? Divisi teknis. Iya, Bapak siapa? Divisi teknis Pak Syarul kan. Pak Syarul, dengar ya. Kemudian sebagai ketua itu Pak Sande, kan? Nah, mereka mengatakan bagaimana, Pak, kalau torang mau bertahan di sini, ini so musim hujan, cuaca juga tidak menentu, bagaimana? Sabar, sabar, sabar. Itu di sini. Minta tolong dia jajak. Mereka setuju. Potong. Karena apa? Torang juga mau menjaga kotak suara ini jangan rusak. Kemudian torang juga menjaga hak yang sudah didapat oleh ibu. Torang amankan. Iya. Ini aman no, sampai aman begini. Bu, jangan dulu menuduh, Bu. Nggak, iya, nggak menuduh, itu ada bukti. Ya, begini. Iya. Oke, saya sudah jelaskan tadi. Saya sudah jelaskan tadi. Di bawah itu ada TPS. Nggak ada, nggak ada. Ada TPS. Ada TPS atau tidak, Bu? Tapi kalau ini Orang tembus ke Polri. Kalau ada sudah di Kalamaring, nggak ada apa. Grace Natalia akan